যতন খুলুমবাইখ্যা যতন তিরিং বিসিকতালনি হামজামাইয়াফারো titi edisi ni bekhak tei phainai bisiketal chini ti prasani phansani phanno tei bekrak tei kathalai jakhe toboi manthang joto ti prasa lokurok sak kaham krung khlaiwi phainai bisiketalo matongthang happy tiring jotono hambai puilano hambayafaro sini media rokna rok phaimajang bagai जों tini 32 matar barini ongoi YTF bai kaisa koksama panda hongtojak baikha je gamaria ni ro ongonariwa sini ro phaimajak ke jutto YTF ni sini buagrani sengkrak rok puilano juttono hambayafaro tini जों বিশেষ করে masuk laimani kok chalamani men udishongkha sini bwskang 2023 je nahamani buagrani khorang kasarmani je greater tiplana tuinai जों o greater tiplani last paithangni chobano maikle apply khlainai 2023 matarbari 32 assembly election maikle apply khlainai obno tuino जों tini ro kok chablai kha o kok chablai mani bising tini जों tini kaisa srai klai salai ka je जों tini nakhangke jeklai pano je nakhangke जों thipa arnai dokno thipa nanai tobo sini thinangni bagai sini odikani bagai sini manthani bagai je sarwelo thangi tonan bagai haskawa जों o sini jabana apply khlaini bagai जों jotono sakta laina khe gosi laikha boni bagai kaisa hai jotono ani sini YTF ni no hambai maya kharo ang taibo kong nara musugo jara sini je greater diplan nahrei takphana sini je thanchau phayako borno bang koinai jotono phaibai sidi tami himala जों je bwskang sini chobana जों apply khlaina mengka sini haska tongani moto kaisa je thangi tongani mengka je sarlo tongan bai sini hinangni bagi जों komoi thanaikha o komoi thana jate जों kmaiate hinina sini mungno nawoi je tipra dokhani hamkai nawoi bahike sini bobishotni bagai जों obno nahreinai jotono phaibai dinang kobokjago taibo ang kobon musungnai sini 32 matar barini jara assembly kobjai tongnai rongna bwskango sini je tipra mokhanangi जों prosar khai tongba thanchani mario jutto phaioi sini bwskang 2023 nirbachono jate buagrani emangno mukthang khaini bagai apply khlaini bagai juttono phaioi sini o chobabo angkhoba sini manthani abo phaioi sojukda khlaini bagai ang juttono korhonai juttono hambai kan loge tongo sini roni YTF ni executive ni vice president tongo working president tongo jora borno bang kokthai thain sanu bagai jora norojong norok bwskangni salrogo matarbari constituency ngui YTF ngui tam samung tangnan bagai tini oro kok chablai kha norok hambai sini electric media no tai sini social media rong belakan hambai song tini sini YTF matarbari block committee song sini YTF basung manike uddesho sini bubagrani je thinang song greater tipraland tai song bwskangni assembly election 2023 ni song abono tei song siglarok bwsangori khai nokhlaijak song bwskangni 2023 assembly ni election no song nangkhake song chaya nongyoi phano song samung tangnai bubagrani sengkra kongoi chini jati dofano song phiongna ni bagai song chino matarbari constituency 32 constituency no song jakhapan song kapalai ke tiklai tu bunai abun angko kasaran musung sini lukurongno song bubagrano song thamchake song logi mar lainai song bubagrano song phan marnai song chini yasi kaisa ni phan song o tripura o song India government no song phunugui na nangnai chini tripura sarok song thamcha song song 2023 song 2023 election assembly election no song apply ke tu bunai aun bagai lukurongna ang koinai bwskang ni salo sungbai baksa agui phaidi samung tangna ni bagai ge sungtai bo sung tini decision nahan ka sini January first week sung sini seminar khainan thangui tongo sini YTF sini parents party roke sung seminar khainan thangui tongo tai sung seminar January first week ni sigang sung sini matarbari constituency o sung je sini protek bisi
o sung general BCO bo sung dur tu dur khainai sung chini bubagrani kokno sung pirnai tai sung chini next generation no chini bobishot chini chikon bobishot dong no sung sramik kelangan bagai sung chini Greater Tripura leni sung kok pirnai hambai.